Ya, bagaimana caranya supaya anak kita taat kepada orang tua? Maksudnya tidak berani mengambil uang orang tua. Oh, peue. Ha, ipok celeng tanyoe peue, ka icok buku bank peue, itudub nomor pin thang. Ha, macam tu. Kiban cara tapeugah haba ngon aneuk, bèk tajam jaroe, bèk icok péng geutanyoe nyang memang hana tabi keu jih. Ha, aneuk miet di rumoh ka tajam jaroe, naudzubillah min dzalik. Ha, ka ipeugöt droe, nyan berarti na rasa ketidakpercayaan. Meunyoe na aneuk geutanyoe di rumoh, ijeuet cok péng yah, ijeuet cok péng mak, ijeuet cok péng adoe, ijeuet cok péng aduen ni, nyan na kesenjangan dalam kehidupan. Maka sama-sama geutanyoe beunahi. Ha, bèk tadhôt, bèk tapoh. Ha, sabab kan pancuri jih nyan. Peue cit, dia itu belum cukup pola pikir. Ha, makanya na kitab ngu. Bèk tapike tanyoe hana urusan nyan. Lam agama dumpeue ka na. Na kitab nyang neukarang lé ulama, nyang geuboh nan kitab nyan Ta'dib. Ta'dibul Aulad fil Islam. Cara mendidik aneuk dalam Islam. Ha, Imam Ghazali pih na geupeugah, ulama-ulama laén pih na geupeugah. Ha, dan ada, tajak mita kitab nyan na, nyang ka lheueh geukarang lé ulama. Karena na berdasarkan dalam Al-Quran, na perintah Allah Taala lam Quran, "Wal yakhsyal ladzi," beuyo geutanyoe ma dan yah, meunyoe andai kata maté ma maté yah takubah aneuk lam donya, aneuk tanyoe hana ituri ileumèe agama. Artinya hana itu'oh aturan Allah, hana itu'oh wasiat Nabi, nyan bahaya ma bahaya yah. Meukiban cara, nyan keuh karena na perintah Allah Taala, na hadis Nabi, "Addibu auladakum, allimu auladakum, awwalu ma yajibu ala walidaini ayyata'allama walidahu." Le that teungku hadis Nabi nyang neuarahkan tanyoe ureueng syik beutatu'oh jaga aneuk ngat seulamat donya dan akhirat. Bèk tapike tanyoe ban ka tajak intat u rumoh sikula nyoe, taintat u rumoh sikula jih, tajak intat bak dayah nyoe, taintat u dayah jih, ka seuleusai gohlom ngu. Pakon hana seuleusai? Karena na tajak jok u dayah, meuhantom tapareksa tameuduek-duek ngon gurèe, nyan hana tadeungoe, lôn ureueng duek lam dayah. Ha, ilôn lôn peugah sabe bak mak-mak aneuk miet nyang na inoe dayah, bak ayah aneuk miet nyang geujok aneuk miet bak lôn. Lôn yue meurumpok ngon lôn. Lôn yue meurumpok ngon dewan guru nyang tukang seumeubeuet aneuk geuh nyan. Glah toh ibeuet aneuk geuh nyan. Nyan teuga saweue beugeutem nyang meurumpok ngon gurèe aneuk geuh. Geutanyong kiban ka aneuk geuh nyan. Kiban ateueh balèe, kiban jamaah, kiban aturan. Ha, bèk geupike geuh nyan bah hana iwoe-woe dayah, ka nyoe. Kadang kon iéh keudroe bilék. Ha, mai gurèe hana geupeugah-peugah, bèk sampai geupeugah nyan. Bungéh ma, bungéh yah, gapoh aneuk geuh dayah. Teutapi meunyoe seuring tameupeugah-peugah haba ngon gurèe aneuk, nyan aneuk tanyoe yoi. Ilôn sabe lôn peugah meunyoe na neujak u dayah, neumeurumpok ngon lôn. Ha, meunyoe na lôn. Ha, geupike lé ureueng tajak meurumpok geutanyoe, tajok seudeukah geutanyoe. Kadang-kadang keu geuhnyan pih tabi péng keu meutowo. Ha, salah muphom lom ureueng. Teuntang teuga meurumpok geutanyoe, geujok péng keu geutanyoe. Pajan ka talakèe péng bak ureueng. Adak pih hana péng teuh. Ha, meunyoe na geujok pih tajok bak dapu umum meunyoe inoe. Bèk na jok keunoe, neujok keudeh, jok keudeh. Nyan meunan tapeugah. Teutapi nyang peureulèe tajak meurumpok ngon gurèe aneuk teuh, aneuk miet paleng yoi meunyoe ureueng syik jih, keuluwarga jih geujak meurumpok ngon gurèe. Bahkan ladôm aneuk miet peungeut. Teuh geutanyong lé ma, geutanyong lé yah hai. Na gurèe keu nyang i dayah. Keupeue neuh? Ku nak meurumpok that ngon gurèe kah. Uma teungku lakèe uma, mak lakèe ma. Hana gurèe lôn i dayah. Ho geuh ka geuwoe u gampông. Ka ipeungeut ma, ipeungeut yah hai. Padahai meupah yoi. Meunyoe teukeudi meurumpok mak ngon gurèe, kôb geutanyong masalah jih. Makanya aneuk miet di malasan, hai peurumpok ma ngon yah hai. Ha, teuma tanyoe nyoe bak masalah tadidik aneuk nyoe harus siap taselidiki dengan segala kebijakan. Ha, kiban cara biar tapeugöt aneuk miet bèk tajam jaroe. Péng-péng geutanyoe icok di takubah itu miliep. Itungkét mari, iculiek kaso macam tu. Ipok celeng, macam di peulaku ka sulet. Nyan aneuk geutanyoe na nyang salah dalam peunanganan. Kadang-kadang jih nyan ka peureulèe péng le, putra leh ka ipeubuet. Ha, bak ipeungaroh-peungaroh ngon. Ha, bèk syedara meutuwah, bèk tapeubiyeu keuluwarga tanyoe, darah geutanyoe, meuurusan ngon geutanyoe singoh ngon Allah Taala bak uroe kiamat. Ka.